Hello students, today we discuss the next topic, that is the Monera. In previous lecture we discussed the classification of the living being, and in this lecture we discuss the different type of the classification system in living being: 2 kingdom classification, 3 kingdom classification, 4 kingdom classification, 5 kingdom classification and 6 kingdom classification. Clear? But the most acceptable and modern classification system of living being is the 5 kingdom classification. And this classification proposed by the R.S. Whittaker 1969. Clear? On the basis of their cell structures, thallus organization, their mode of nutrition, mode of reproduction and phylogenetic characters. Clear? Today we discuss the first kingdom, that is the Monera. First kingdom is Monera. And Monera, it means all the prokaryotes on the earth में जितने भी prokaryotes हैं, all type of the eukaryotes are included in the Monera. Clear? All prokaryotes are included in the Monera. Clear? अब पहली बात यहाँ पे आती है, फर्स्ट थिंग कि प्रोकैट होता क्या है. जब तक आपको बच्चों ये नहीं पता होगा प्रोकैट क्या होता है, तब तक आप मोना का डिस्कस करेंगे. फर्स्ट थिंग इज व्हाट इज द प्रोकैरियोट्स. तो प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स, ये आर टू कॉमन वर्ड्स जो हमने पढ़े हुए हैं पहले भी. प्रोकैरियोट्स इट मीन्स बैक्टीरिया. यूकैरियोट्स मतलब मैक्सिमम जो सेल्स है ह्यूमन बीइंग है, यूकैरियोट्स है, प्लांट्स है. तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट? फर्स्ट थिंग, the prokaryotes, those cells, prokaryotic cells, those organism cells contain a incipient nucleus that is represent the prokaryotes. We discuss here the characteristic feature of the prokaryotes. There are so many characteristics, but we discuss a few characteristics of the prokaryotes. ठीक है? I explain here the feature of the prokaryotes characters. Generally, we summarize this character and really study in the further lecture. And these characters are first at the CMBO absent. What is the meaning of the CMBO? Cell membrane bound organelles are absent. In prokaryotic cells, the cell membrane bound organelles are absent. What is the cell membrane bound organelles? You know very well, the mitochondria, chloroplast, Golgi body. पढ़ा है आप लोगों को सबने. तो माइटोकॉन्ड्रिया पे क्या होता है? मेम्ब्रेन होती है, कवर्ड विद मेम्ब्रेन. क्लोरोप्लास्ट कवर्ड विद मेम्ब्रेन. न्यूक्लियस कवर्ड विद मेम्ब्रेन. लाइसोसोम कवर्ड विद मेम्ब्रेन. तो ऑल द सेल ऑर्गेनेल्स जो हमारी सेल्स के अंदर होते हैं वो एब्सेंट होते हैं. इट मींस इन बैक्टीरियल सेल के अंदर ना तो क्लोरोप्लास्ट होता है, ना ही माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ना ही लाइसोसोम होता है, ना ही गोल्जी बॉडी होती है, ना ही न्यूक्लियस होता है. क्लियर? तो इनमें से कुछ भी नहीं होता. इसलिए हम कहते हैं इन प्रोकैरियोटिक सेल द सेल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स आर एब्सेंट. क्लियर? सेकंड इज incipient nucleus present. Incipient nucleus means only genetic material present. Nucleus is not well developed. Only genetic material present and nuclear membrane is absent.
nucleoplasm is absent, only genetic material present, that known as the incipient nucleus. So incipient nucleus is present and it is also called as a xenophore. It is also called as the xenophore. A term xenophore. In bacteria, the nucleus is known as the xenophore because it contains only the gene, it contains the DNA, but the nuclear membrane is absent. Third character, the histone protein absent. Histone protein absent means histone protein is not present, not found in this condition. Histone protein is main role in the binding the DNA, coiling of the DNA. But in the prokaryote cell, the DNA is present, but it's not coiled with the histone protein. Clear? Fourth, 70S ribosome present. 70S राइबोसोम प्रेजेंट. हमारे अंदर बॉडी में कौन सा होता है बच्चों? यूकैरियोटिक सेल्स हम लोग कौन सा होता है? ATS. कैसा होता है? ATS. लेकिन यहाँ कैसा है? 70S राइबोसोम प्रेजेंट. 70S is the primitive type of the ribosome. Clear? So these are the four main character of the Monera, or we can say prokaryotic cell. Main character of them. And in the eukaryotic cells, these four characters again repeat. First, CMBO present. हमारी बॉडी में हम कैसे हैं? यूकैरियोट्स. हमारे सेल में क्या है? हमारे सेल में माइटोकॉन्ड्रिया भी है, गोल्गी भी है, लाइसोसोम भी है, प्रोक्सिसोम भी है. ऑल आर द सेल मेम्ब्रेन compound. So these are the cell membrane bound organelles are present. Second, well developed nucleus present. Well developed nucleus present. क्लियर? जब हम बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल्स की, इसमें न्यूक्लियस ग्रो करते हैं, डेट द यूकैरियोटिक सेल, न्यूक्लियस भी होता है. एंड जब हम बात करते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स की, तो ये मेरे पास एक सेल है, प्रोकैरियोटिक सेल्स, एंड इसमें ये डिफरेंस में है. थर्ड, 80 स्टोन प्रोटीन प्रेजेंट. फर्स्ट कौन सा होगा इसमें? स्टोन प्रोटीन प्रेजेंट. स्टोन प्रोटीन present. It means chromosome are present because chromosome are formed due to the coiling of the histone protein. Coiling of the DNA by the histone protein. The histone protein are responsible for the coiling of DNA. So the chromosome are present and the histone protein present. And fourth one is the 70S ribosome present in prokaryote. Here the 80S ribosome present. So there are so many difference, but the few are present here for the prokaryotic and few are the eukaryotic. The difference between the prokaryotic and eukaryotic, the main difference, the CMB absent, incipient nucleus, histone protein absent, and 70S type ribosome present. And this is the अगर सेल हम शो करते हैं यूकैरियोटिक सेल्स एंड सेल को शो करते हैं लाइक दिस, इट इज प्रोकैरियोटिक सेल. तो इतने क्या है हमारे पास? प्रोकैरियोटिक सेल. ये कैसे बैक्टीरियल सेल है और ये कैसी है हमारे पास? एनिमल सेल है. एनिमल सेल दैट इज द यूकैरियोटिक सेल. Clear? So we discuss the prokaryotic. Clear? What is the prokaryotic? So all the prokaryotic, इस अर्थ पे जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, ऐसे जीव, all the organism
जिनमें ये कैरेक्टर प्रेजेंट है, दे आर इंक्लूडेड इन द प्रोकैरियोट्स। और उन सबको मिला के क्या बना दिया गया, एक ग्रुप बना दिया गया, दैट नोन एज द मोनेरा। मोनेरा is a kingdom, first kingdom of the 5 classification, and it represents the all the prokaryotic organism. Clear? अब आते हैं फॉर एग्जाम्पल, कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं, मोनेरा में क्या क्या हम जानते हैं, तो बैक्टीरिया, आप जानते हो बैक्टीरिया कुछ तरह से, ठीक है। दूसरा साइनोबैक्टीरिया, BGA ब्लू ग्रीन एल्गी, साइनोबैक्टीरिया दूसरा नाम क्या है, BGA ब्लू ग्रीन एल्गी होती है। एंड थर्ड वन इज द माइकोप्लाज्मा, ठीक है। बहुत सारी डिजीज होती है हमारे पास, आपने पढ़ा होगा, बहुत सारी डिजीज, कौन कौन सी बैक्टीरिया डिजीज होती है हमारे पास, टिटनस, टाइफाइड होती है, हम पढ़ा आपने, सफेद टाइफाइड होता है, टिटनस होता है, आपके मेजल्स होता है, मम्स होते हैं, बहुत सारी हमारे पास क्या होती हैं, डिजीज होती हैं जो बैक्टीरिया वायरस होती हैं। और हम यहाँ बात करेंगे किसकी, बैक्टीरिया की, ठीक है। प्लेग है, हैजा है, these are the cholera disease are caused by the bacteria, ठीक है। तो the main in monera, the main example of the monera is the bacteria, clear। अब आते हैं the characteristic of the monera, the characteristic of monera, monera characteristic क्या होंगे बच्चों, तो जनरली मैंने कहा प्रोकैरियोट, तो these characters include, ये तो होंगे। अब हम बात करते हैं कि the cell of the monera क्या क्या होगा। फर्स्ट होता है सेल वॉल इज मेड ऑफ द म्यूरिन, इट इज इंपॉर्टेंट थिंग, द बैक्टीरिया आर कवर्ड विद ए लेयर surrounded by a layer that is known as the cell wall. The bacterial cell covered with the two layer, outer known as the cell wall and inner one is the cell membrane. So in a bacterial cell, we can, the cell wall is made of the murine. Murine is scientific name is the peptoglycan, peptidoglycan, and peptoglycan is a mucopeptide. It is a mucopeptide. किसका बना होता है ये, mucopeptide का। और म्यूकोपेप्टाइड क्या होते हैं, दो पार्ट होते हैं, म्यूकोपेप्टाइड या पॉलीपेप्टाइड, लिखा है ना, पॉलीपेप्टाइड होता है। तो यहाँ पे म्यूकोपेप्टाइड एंड इट इज द पेप्टोग्लाइकॉन। It is made of the two type of the condition, muco for the polysaccharide and peptide for the amino acid. Mucopeptide, muco word किसके लिए यूज होता है, polysaccharide यूज होते हैं। तो it is made up of the polysaccharide and amino acid. We can say the peptoglycan is made up of the two type of the components. First is the polysaccharides, or second one is the amino acids. The polysaccharides are the amino sugars. It means the polysaccharide is made of the sugars. Polysaccharide. अच्छा, polysaccharide क्या है? What is the polysaccharide? Polysaccharide means the chain of the sugars. ठीक है? Chain of the sugars. Glucose, galactose, mannose. These are the sugar, and these are present in the chain form. That known as the polysaccharide. So polysaccharide, the amino sugars, these sugars may be glucose, galactose, mannose, and these sugars are make two type of the amino sugars convert. Polymer of the these sugars are made of the two type of the structures, at the NAM and NAZ. These are the amino sugars. This is a question for medical exam. In medical exam, the represent the full form of the NAM and NAZ. There is a question. So NAM, N-acetyl glucosamine, N-acetyl glucosamine, known as the NAM, and NAZ, N-acetyl mimeric acid. NAZ and NAM. NAG, N-acetyl glucosamine, NAM, N-acetyl mimeric acid. Z for glucosamine or M for mimeric acid. Clear? These are the NAM and NAG, two type of the amino sugars. Second is the amino acids. Second component is amino acids. There are the amino acids that present L-alanine, L-lysine, D-alanine and D-glutamic acids, and these are abbreviation of these
amino acids. Clear? Amino acids, the unit of the basic unit of the protein. Yeah, we can say protein, the polymer of the amino acid is known as the protein. The basic unit of the protein known as the amino acids. Clear? These are the cell wall structure. Second one is cell membrane. Second one is cell membrane. Cell membrane is made up of the lipoprotein. Cell membrane is made up of a lipoprotein and similar to the all type of the organism. हमारी बॉडी के अंदर भी क्या होता है? The cell membrane is made up of the lipoprotein. तो cell membrane is made of the lipid plus protein. Lipoprotein means it is made of the lipid plus protein. Lipid plus protein. Clear? The between the cell wall and cell membrane a space is present that known as the periplasmic space, and it contains the some enzymes. So it is analogous to the lysosome. That means यह बैक्टीरियल सेल का क्या कहलाएगा? लाइसोम कहलाता है. So in this diagram, this structure represents the cell wall. CW means cell wall. And this white structure is cell membrane. Clear? Cell wall and cell membrane. We can represent here again. It is known as the cell membrane. So between the cell wall and cell membrane a space is present. This space. बीच में जो गैप दिख रहा है आपको सेल और सेल में जो गैप है डेट नोन एज द पेरीप्लाज्मिक स्पेस. PPS, and it contains the some enzyme, so it is known as the work as a lysosome. It is known as the bacterial lysosome. A analogous to lysosome. Next is the cytoplasm, and this is filled with the known as the cytoplasm. Clear? And cytoplasm contain the matrix and it contains the ribosomes and other particles. So in cytoplasm, this is as in cytoplasm, the membrane bound cell organelles are absent. CMBO. The membranes bound cell organelles are absent. इसमें कोई भी दिख रहा है आपको? कुछ भी नहीं दिख रहा ना? क्या डॉट डॉट नजर आ रहे हैं? These dot are the ribosomes. क्या कहलाएंगे ये? Ribosomes. These dot are represent the राइबोसोम्स. ठीक है? और ये बीच में दिख रहा है आपको अलग अलग का, ये क्या है? जेनेटिक मटेरियल है और यह ऐसा बोलते हैं जीनोफोर, या बोलते हैं इंसिपिएंट न्यूक्लियस. अब आपको यहाँ पे एक चीज़ नजर आ रही होगी, ये क्या दिख रही है? डेट नोन एज द मीजोसोम. मीजोसोम. It is known as the mesosome. So in cell membrane, the lipid protein is made up of second pale base is present. Third point is the mesosome. Mesosome. Another word is present. The cytoplasm. The mesosome is present. Mesosome is the infolding of the cell membrane. It is infolding of cell membrane. Clear? And it is analogous to mitochondria. लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे. It is analogous to mitochondria. It is analogous to mitochondria. Clear?
The cell membrane is made of the lipid plus protein, and lipoprotein, known as lipoprotein. It is similar to the old type of the organism like as a eukaryotic cells. हमारी जो सेल मेम्ब्रेन है वैसे ही बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है. एंड द बिटवीन द स्पेस ऑफ द सेल वॉल एंड सेल मेम्ब्रेन, ये स्पेस है आपको, ये वाला स्पेस, that known as the periplasmic space, and it is analogous to lysosome because it contains some hydrolytic enzyme, so it is similar to the lysosome. Next is the mesosome. Mesosome, the cell membrane enfolding structure. In a space, particular place, the cell membrane is enfolded like this, and they make a vesicle-like structure. This is a vesicle-like structure, and this structure contains some respiratory enzyme. So it is known as the mesosome. This structure known as the mesosome, and is analogous to mitochondria. It is analogous to mitochondria. It is not an actual mitochondria. Mitochondria is absent because mitochondria is a cell membrane part of organelles, but it is similar to the work as a respiratory organ. So it is similar to, analogous to mitochondria, and it is similar to the lysosome. Clear? And inside the cytoplasm, the no cell organs are present. That means the membrane bound cell organs are absent. All the membrane bound organs are absent. That is the feature of the prokaryotes. Nucleus is prokaryotic, incipient nucleus. Nucleus क्या कहलाएगा? Incipient, because nuclear membrane is absent, nucleoplasm is absent, only genetic material present. ठीक है? Nuclear prokaryotic incipient nucleus, it means nuclear membrane absent. इसका मतलब क्या हुआ? NM, nuclear membrane absent. It means क्या हुआ? Nuclear membrane absent. Next, सर्कुलर डीएनए कैसा होगा, जेनेटिक मटेरियल कैसा होगा? सर्कुलर नेक डीएनए, सर्कुलर नेक डीएनए प्रेजेंट, नेक डीएनए बिकॉज कॉलिंग इज एब्सेंट, ओनली डीएनए प्रेजेंट, हिस्टोन प्रोटीन इज एब्सेंट, सो नेक डीएनए प्रेजेंट एंड इट इज सर्कुलर इन फॉर्म. क्लियर? जनरली इट इज द डीएस डीएनए, जनरली by exception present. Histone protein is absent. It is another character of the prokaryote cells. Histone protein is absent. 70 ribosome present, 70S ribosome present, and it is made of two type units, 50S and 30S units are present. Clear? And next point is the movement. So bacterial cells are representing movement. It means the monomer members are representing the movements, and these movements are two types. ठीक है? तो on the process of the movement, the monomer members are divided two types, motile and non-motile. Divided into two type conditions movement, motile and non-motile. Those are moving and as the motile, and those are stable in form and known as the non-motile. Motile, the movement of the motile members are two type, gliding and swimming. Gliding, sleeping, and gliding. The gliding and swimming. Gliding are present in the cyanobacteria. Cyanobacteria represent the gliding, and the swimming, तैरना जो होता है, that present in the eubacteria. Clear? We discuss the bacteria types like in the cyanobacteria, bacteria. So in bacteria the swimming present, and in cyanobacteria the gliding is present. Okay? And non-motile, those are not represent the movement, as are non-motile, and example is the mycoplasma. Okay? Clear? अब हम बात करते हैं यहाँ पे डायग्राम्स की. In this diagram, clear? This diagram is a bacterial cell, and this bacterial cell represent the cell wall, cell membrane, PPS, periplasmic space, with lysosome represent, then the mesosome, it represent the mitochondria, is filled with the cytoplasm. Cytoplasm contain the ribosomes, and these ribosomes are कौन से? 70S. Clear? And this is genetic material, circular DNA, genetic material DNA होता है ये. Xenophore, it is known as the xenophore. यहाँ पे कोई न्यूक्लियस एब्सेंट है, न्यूक्लियस नहीं है, ठीक है. एंड इट कंटेन द फ्लैजेला. इसमें देखा है आपको एक थर्ड एक्शन निकल रही है बाहर, दैट इज द फ्लैजेला. सो इट इज द मोटाइल. कैसा होता है? मोटाइल. एंड दिस स्ट्रक्चर इज नोन एज द फ्लैजेला. क्या बोलेंगे इसको? फ्लैजेला.
This is the flagella, and due to the flagella, it says this organism is movement, represent the movement. Clear? So, it is a bacterial cell structure. Clear? These are the characteristics of the A Monera members. Clear है? Next we start the bacteria. The main example of the Monera kingdom. Clear?